Значит, у вас здесь гьадинан хинлъун бугеб помещение, цони дида лъаларин район чаматлъи, даже жарко здесь. Условия есть? Есть ли условия? Есть. Нет условий? Условия есть. Бокьараб условия есть. Вот я смотрю на заработную плату, на заработную плату. Заработная плата вашего директора больше, чем у меня. Заработная плата вашего завуча больше, чем у меня. Ну, дитӀо бетӀерал тӀощин гӀакъулалъухъги халайха нуж, нуж ротӀгугелда халайха. Конечно, ответственность бокьарав учительсулха батӀа гьечӀо, математика кьолев учитель батӀа гьечӀо, ва танцал кьолев батӀа гьечӀо, художник батӀа гьечӀо. Даже это, я думаю, это сложнее. Это не всякий учитель, не всякий человек имеет вот такой вот талант. Я всегда восхищалась, например, ГьатӀимат, я же долгие годы работала в ранней школе, да, я всегда восхищалась её талантом, её работой. И настолько развита тонкая моторика рук, что это не всякому дано. Это есть. Но дидаха, или вы его, нужерго талант полностью не выявляете. Гьадин кӀуди армиялъ, цо гьоли мероприятие, цо кӀиго-лъабго республиканский жолда участие. Нет, вы не можете сказать, что у вас массовое участие есть. Гьеб гьол чагӀи руго гьаб бакӀалда. Просто дун тӀоцебе къвалъ ячӀарах, я не хочу прямо жив-жив цӀар чӀван гъоб айзиха. Но вы сами знаете, цо лъабго, ункъо, щуго чи вуго, но не больше. А почему остальные всё время ездят на них? Я могу сразу айзиха. Дун начальник отдела гурони, бокьарав чияс гьанир районалда кӀола, школа искусствалъул активный учитель щив вугев, какие вы видите ансамбли, какие видите участие он, гьикъарахалда, гьанир образованиялда чиясдаха, учителясда бокьараб школалъул уста айз кӀола, гьалейла, гьавги, гьавги, гьавги чиясул танцевальный коллективалги ругила, гьал чагӀи выступать гьавилги рихьал, гьал телевизоралъги рихьулел гьадинил он. Но гьечӀоха лъеберал, щуго, лъеберал анлъго чиясул цӀар. Нужеда лъал план мероприятия гьолехъаб, и я не раз это говорила вашим руководителям. Нужеда лъала план мероприятия гьолехъалха, школаха, основной вид деятельности школ нужеда лъалха. Гъузда тӀадагуха бищунго це школьные предметы на, как положено, школьный предметазул хӀасил кьезе чӀищха? ОГЭги кьезе они обязаны, ЕГЭги кьезе они обязаны, ВПРы, контрольные и так далее, срезы знаний. Гьабгощин хӀалтӀи букӀун гъозул. Помимо этого, они шикарно проводят и мероприятия. Я неправильно говорю? Шикарно. Просто учитель начальных классов, который просто ведёт уроки, он идеально может и делать постановку танца, идеально может подготовить лъимал батӀи бокьараб мероприятие. Правильно я говорю? Но, а почему гьаб бакӀалда школа искусствалъул гьеб жо, но должно быть, наверное, в разы лучше. Правильно же? Но этого нет. ТӀубараб школа гьехалха. Нужеца халайха обычный школазулха. Вот, ничего страшного, что я повторюсь, обычный школазул ругищин обязанносталха. Что только они не делают, обычные школы, что только от них не требуют. И у них и патриотическое воспитание, у них и обязательные предметы, у них и самое главное, они должны сдавать обязательный ЕГЭ, школьную программу должны они осваивать. И плюс к этому они умеют вот так вот, нужецаго гӀадин танецги лъезе, нужецаго гӀадинан конкурс, художественныйги гьайзеха. Ну, конечно, это с этими работами не сравнить, естественно. Вот что я этим хочу сказать. Вот, мне не хотелось бы, тӀоцебе гьаниб жаниги ячӀун жодор хӀалтӀи ноль хьунил он айзе, нет. Я когда сюда прихожу тоже, очень внимательно я смотрю ваши работы, внимательно наблюдаю нужер Инстаграмалда жанигиха, сайталда жаниги. Почему ежедневно сайталда нет обновлениеха? Гьанчи нилъер нужедаго хьулюха. Бокьараб жолтӀи, образованиялъ хурхараб жолтӀи не как раньше. Вот что было 3 года тому назад, И что сегодня? Какие были требования руководителю школы 3 года и 5 лет тому назад? Какие сегодня? Это небо и земля. КӀиго батӀи-батӀи жо. Нужеда лъалаха, с приходом нового руководителя всё меняется. Вот новый министр, у него свой подход. Как говорится, новая метла по-новому метёт ил гӀадинаха. И нужеда лъалаха, помимо этого, правительствоги кинабниги жо уже тактикаго хисизун буго. Хисизе вукӀинарищха, я вам расскажу сейчас. Я была на отдел. Кьун министерство прокуратуралдегун, меня перевели на ИО. Бицун юшали, потому что мы не согласовали с министерством. Муниципалитет не согласовал с министерством. На тот момент это было не обязательно. Не обязательно. Сегодня министерство назначает директора, министерство назначает заведующего детского сада, министерство назначает, естественно, и руководителя. Значит, если жеги нужер уставалда изменения вносить гьун ратичӀунаниги, ратун гьолечӀатаниги, суда работника принимает муниципалитет. Вплоть до уборщицы. Не ваш руководитель, а муниципалитет. Обязательно согласовать. В первую очередь с заявлением вы приходите ко мне, потом я с этим заявлением поднимаюсь к главе, согласовать кигьун, обязательно резюме ккеларищ цадахъ заявлениялда, после того согласовать кигьун, майил ун кьола тезеха. Если там есть, конечно же, несколько заявлений ругунани, обязательно мы должны и выставить на сайт, гьази ккола нижеца конкурс. Вот таков уже порядок. Вы знаете этого или нет? Ещё один момент. Гъоркье соналъгиха, гъоркье соналъ. Вот я не люблю дир рагӀи гьересиявлъиялда, гъоркьисал соналъ, то расписание гьадин бугил он, расписаниялда рекъон уна, гьеб гьедин букӀинчӀил гьанчилеб хисизун букӀанил, гьадин сокӀанил ола. Расписание в начале года чӀван печатку руководитель утвердить кьун, оно должно быть у входа. Бугищал, я просто не посмотрела. И оно должно быть у входа. Просто никто не имеет права 5 секунд дарсил. Не то, что кьечӀун теху вопрос ккойчӀоха. КьечӀун теху вопрос ккойчӀо. Конечно, там бывает, мы живые люди. Унтарайлан вукӀун, щокъарайлан вукӀун, къварилъ вукӀуна. Хотя это всё в городах букӀун жо гуро эб, кигӀан кӀуди къварилъ ккун бугони, лъабго къо. Лъабго къо. Но мы все районалдги рукӀун кино цоцазда лъал чагӀи ругеяхалда, нилъеца цо цӀакъго рамках закона хӀалтӀичӀгун, нилъ цоцазул положениялдеги рачӀуна, поэтому хитӀасо цӀакъ дунги ячӀуна, я къварилъиги бугони, уважительный причинаги бугонани, никаких разговоров нет. Это даже не обсуждаем. А вот остальное время нилъеца тӀадюссар хӀалтӀи, нилъеца ккола тӀокӀлъиялда. Мы взяли на себя, это мы должны делать. БажолечӀищ гьун, ма баркалла, дихъ гьаб жо гьун бажолечӀо. Незаменимых людей нет, бажола рагъал, бажолчи хьун бажол гъвакӀалха. Бажарули гьечӀунанги къанккун чӀолохъ рукӀин кколаро. Потому что мы работаем над этим. Нилъеца бихьизолюго образование, нилъеца бихьизолюго нилъер районхъул образование, нилъеца бихьизаз ккол хӀасил. Районхъул глава гьадинил, районхъул глава гъодинил окӀун. Значит, при чём тут районхъул глава, если школа искусств на должном уровне, если не работает? Районхъул глава получает за это зарплату? Он кинокӀаниги гъос нужой нукъсанлъи гьолиугищ? КинокӀаниги нужой тӀаса жо къотӀулиугищ? КинокӀани нужой условия создавать гьечӀун толиугищ? Честно говоря, в этом году предусмотрен, сразу я хочу вас порадовать, предусмотрен капитальный ремонт и ДДТ-ялда, и ДШИ-ялда тоже. Но жани ремонт гьайзгӀанилан он, жани гьол хӀалтӀихъе квалквалуж дидан бихьулел щиб. Все должны работать. ВачӀинчӀогон хӀалтӀуде. Я не знаю, какой должен быть этот человек, который жакъа хӀалтӀудеги вайинчӀун, просто так вайинчӀун хӀалтӀудего, тут звонит, оператор звонит, сурат ахъизе гьаниж-гьанив вачӀара, нилъерго телевидениехъул хӀалтӀухъан звонит. Жиндир жакъа гьечӀил, жиндир сонищал юкӀал. Слушай, это ли разговоры учителя? Учитель же это лицо, которое кинацаго мисал босулев чи. Гьагъадин жаваб кьолев чи учителищ вукӀуни, гьагъадин чияс кьура жаваб, гьагъадин чияс гьабур хӀалтӀи, хӀалтӀийищ вукӀуни ккерай унутха. Поэтому жив же структуралда вугев чияс жиндир хӀалтӀи гьолечӀун, конечно, это огромный минус мне, огромный минус главе района. Гьабго щинахалха исан бакӀайчӀи школда гьеб жо буго, столько лет дун, дид хай бижарал снахъеха, цо гьоркьо занах НурмухӀаммадги вукӀан бакӀайчӀи школдаха, гьоркьо занах. Всё. Почему? Цо пятый по численности детей школа вуго бакӀайчӀи. Цониги музыкальный руководитель, они очень бывают заинтересованы. ТӀинчӀо Магомедовичасда Акаевеги нахъе, они очень хотели, чтобы дуа руководитель вукӀине, чтобы он там держался, чтобы там развивать в этом направлении, ха, но этого не случилось. АлхӀамдулиллагь, шукрулиллагь, в этом году я была в этом заинтересована, и Мухаммад тоже пришёл навстречу. Гьанже, почему так много внимания будет на вас? Потому что школьные кружки все закрыли. Гьанже школалда гьечӀо цониги кружок. Гьанже школалда рукӀунан, танцевальный кружокалги рукӀунан, рисованиялъулги рукӀунан, вот, театральныйги рукӀунан, и сколько хочешь, да, сколько хочешь было. Теперь школьные кружки закрыли, ссылаясь на то, что у вас есть школа искусств. Пускай школа искусств хӀалтӀилхайилан. Поэтому гьагъал школьный кружокалсан требовать гьолев къаршинаги дополнительно хӀалтӀи буду требовать с вас. Буду требовать с вас. Я должна буду выслушать ваши, какие есть проблемы в этой школе, в первую очередь. Это вот, как только уже сказала, адресных замечаний не будет. КӀиали, хабали угуни, бокьар заманах. Вот я вот предупреждаю всех, гьалялдушин чагӀи рукӀун. Бокьар заманах гьаб бакӀал жани вачӀун. Вот специалист, курирующий доп. Образования района, Загра, пожалуйста, любить и жаловать, Загра, дуцагуги, гьай, создавай группу тоже, все вопросы, тем более этот период ковида, батӀаго рихьизе не обязательно, связь хотя бы по группе держаться языкола. Заграна тоже новый специалист в этой сфере, поэтому в любой работе мы должны друг друга поддерживать и понимать, что это у нас с вами одна общая цель. Одна общая цель. Никогда, я в школе всегда любила говорить, урокодатчиками не должны быть. Должны стараться так, чтобы рекер, вот ома кусунити, дуадун школ дигехалда, мне даже порой бывало обидно, учительница данде гъол рекеруларон, гьадин хъаталги гьон, гъолде данде рекерун ин рукӀунан танцевальная группаха. Поэтому гьалягъадин нужер дандеги рекерул хӀалалъ, значит, бокьун гьожохъул хӀасил букӀунарищха другой. Так, бокьун гьожохъул хӀасил батӀияб букӀунха. Поэтому бокьун хӀалтӀиги гьон, гьагъалъул хӀасил кколеб хӀалалъ, валла, гремит в Хунзахском районе школа искусств ора хӀалалъ хӀалтӀизе, гьеб хӀалалъ гьеб нужетӀаса требоватайзе, при всём, чем я могу вам помочь, помогать, вот моя главная задача. Этом, что я за полтора года впервые провожу совещание здесь, сделайте каждый для себя вывод. Я не спешу, как начальник или он, себя показать, не спешу. Мне это не нужно. Мне видимость не надо, мне нужно настоящий результат работы. Гьаб дун нахъе ананиги, вот это при Патимат Хадисовне вот такая была работа, илан олеб хӀалалъ. Прежде всего, я требовательна к себе, прежде всего. Требовательна. Вот не было, наверное, дня за полтора года, дун просто так, если даже я бываю на совещании в Махачкале, я приезжаю сразу на работу. Это о чём говорит? Это говорит о том, что я несу ответственность за это. Поэтому вот такую ответственность тоже должны чувствовать. Некоторые моменты, которые раньше были, гьанир рукӀуни гьалу гьазул, гьазул дозул, цо бакӀал жаваб, церахъин ккарахъе, мухь кьел онила, щиял гьал онил, кинал гьал онил ора, это ежемесячно уже харж щолеб бакӀалдаса, нуж пулан бакӀалда выступать гьайилан он орахъалда, такие разговоры тоже не должны быть. Это, значит, необоснованный, лично дидаго айчӀи жо бугелъудал, я это разбирать не стану. Я всегда люблю разбирать то, что я вижу своими глазами, то, что я вижу своими ушами. Мне он дачал, гъос он, дос он, гъодин буго, гьадин буго. Гьеб жо мне всегда было чуждо. Дун гьел жал рокьул чӀужу гуро. И что хорошо, значит, пока я здесь, вы будете иметь со мной общую работу, вы всегда имеете в виду, я тот человек, который тут же говорю вам, и при этом это забываю. Я не преследую за вами. Я вас очень прошу, в этом году мы сделаем так, что любой, значит, календарный праздник, да, я буду делать так, хӀалтӀи, если руководитель хӀаси хӀалтӀизе гьукъун бугун, он, знаешь, сидя дома может это делать. Сидя дома. Как в прошлом году 8 марта, так, кто это должен организовать мероприятие там? Кто должен? Нужеца гьоле. Гьолищ гьоле, значит, гьол чи ватичӀо дида. Хорошо, так давайте. Я позвонила там ТӀанусе, я позвонила ГӀободе, я позвонила БакьайчӀ, давайте. Вам вот такую патриотическую песню, вам танец, вам это, вам то, иланги. Всё, идеально я создала программу группалда жани. При этом один день репетиция, идеальный был концерт. Я не сказала бы, там месяцами моцӀрое харжалги росун гьоле иса хуже букӀанилан. Вы если помните, ТӀанусе директорги цинцее вахъара, песняги, у них единая формаги, это всё такое, нижер репетиция лаз къойл хӀалтӀуд хьвадуларонуан. Вот это всё сделала, эту программу я создала по телефону. Нилъее бокьанани, гьединанги гьомажа, гьоцӀалги, гьоцӀалги. Нилъее бокьунги бугунани, нилъеда хӀалтӀул постепенно требовательностьги бугунани, щиван гьайлали ккалигуни, гьеб гьази расги захӀмат щокӀунар. В этом году я планирую, иншалла рахман, если нам Аллагьас гьаб унта щокӀ-хехги, гьаб буги ситуацияхги нилъее возможность кьунани, я буду бокьар заманалъ айзе. Например, вот школа искусствалъул руги, гьалги, ГьоцӀалъулги цо, ТӀанусиюги цо, гьаниюги цо, гьалиял щуяцаго. Вы будете сделать приветствие на вот таком вот мероприятии. Гьале гьаб жо орахъ, ниж хӀадурун гьечӀо, нижер щиял йикӀун заранее айскулар заранее. Вы к этому готовитесь. Заранее айзе кӀун, цо-цо мероприятиял хӀадурун гуро гӀадамал тӀубар кагӀалис рукӀун. Заранее айскулар. Нилъеца же любой ученик цеги вахъинун, рикӀкӀа цо стихотворение Расула ХӀамзатова, ол гури. Они же это знают. У них это бывает начальный классалъ нахъе махьаралги рукӀуна. В течение программы жодорго планалда рекъон махьули, гьолилги рукӀуна. Вы же не ждёте, пока там концерт гьайзан, Расул ХӀамзатовасул день рождения бачӀинегӀан. Вот так вот бывает, поэтому заранее жо щибниги айзе гьечӀо, потому что дун концертал гьочӀо жо гурхидал, заранее айзе кӀун, гъулъул ургъал дун йикӀунар дир кьижуниги яхъцин хӀалтӀил йикӀун бетӀер. Поэтому вот такого рода требование будет у меня к вам. Потому что ежедневно сюда приходить мы не можем. Вы знаете, на сегодняшний день в отделе образования нет методистов, которые бы могли вас проверить, да? Методист или орчи, вы сами знаете, он должен быть головой выше вас. Например, ГьатӀиматил танецги, гъулъул хӀалтӀи проверить гьайзе гьанив вачӀин кканани, дова отделалсан чи, гъов вукӀин ккола алтӀасаги квалифицированный, который по всем направлениям гъулъи къимат кьезе лъалев чи. Поэтому на сегодняшний день этого нет. Даже вот по всем этим направлениям нуж проверить гьайзе, методистал росизе, штаталги, возможностьги там нет. Может быть, там когда-нибудь структура важани бугелъул хисарахъал, может быть, там будет специалист, который там и это будет делать, да? Потому что это немаловажно. Потому что бывают дети, которые очень хорошо осваивают точные науки, естественные науки и так далее, но бывают дети, которым абсолютно неинтересно те или другие направления. Он очень талантлив в танце, он очень талантлив в песне, он очень талантлив в рисовании, в вязании и так далее. Поэтому это направление нилъеца охватить гьайзе ккола. Бакъ агин, къо агин, моцӀ хванин, харжу санил он, так работать мы не будем. Первый разги бугелъидал, ждала, ждала, ещё раз говорю, инаридай культуралъухъилан инчӀо. Значит, осталось здесь же. Значит, если осталось, так я вынуждена буду охватить и контролировать и требовать результат работы. Результат работы. Вот в целом всё, что я хотела сказать. Не любитель совещаний, не любитель совещаний, гьолгӀан заманалда цо чанго жо гьабсагӀат гьома жалараш, важани йикӀаран. Поэтому не любитель совещаний, но хоть иногда встретиться-ги гьайзе, отметить-ги гьайзе, киналго чагӀи, я всегда была против, чтоб все были на одной полке. Не должны быть. Не должны быть. Кидаго бокьул хӀалтӀул чиясе, хӀалтӀул чиясеги бокьул. Школал цӀалдохъанас кӀол эб цӀалун щвезил, и так говорит, руку поднимай, меня не поднимает, ил ол гур гъудина. Школал цӀалдохъанасцин ол. ХӀалтӀул чагӀаца кӀол эб он щвезил, эбго харж эсиеги щолил жиндиего гӀадинанила, зачем, говорит, это нужно, илан ола. Значит, я хочу видеть не эти грамоты, которые вы к определённому мероприятию, дуасаги, гъвасаги рачӀар грамотай щвечӀого, я хочу эти грамоты, чтобы вы по назначению, гьагъа бакӀалдаго, главасда жиндидагоха, вот как идеально эта работа идёт там, илан он, гьаб бакӀалсан кьоли хӀалалъ. Цого грамотайха, в течение ряда лет щвара грамотай цецахъ дизол рукӀянса, всё, забудьте, анчгъол, цере рукӀар грамотай тӀокӀ дида рихьицин рихьуге, всё. Вот уже цӀийсон байхьун бугищ, цӀийсоналсан цӀийун байхьиз ккол. Стараться киналго, грамотайги щвезе, нике район батӀия жиб-жиб конкурсадаги рихьизе. Посмотрите, где какие конкурсы есть. Вала, дир районалъги, в моём направлении я тоже буду. Цоцалъ къец бан хӀалтӀизе. Так если танецалъе бачӀунев вугони, почему я в моём направлении это не могу делать, илан оружо? Вот такое вот должно быть. Ну, я не говорю, это не зависть, это белая зависть, айлаха. Но в любом случае это в работе должна быть. Гьеб жо букӀин кколеб жоха. Жиндицаго, в первую очередь, жинцаго кьезе ккола жиндирго хӀалтӀуй къимат. Жуго вукӀин ккола авторитетом перед детьми. Жуго вукӀин ккола так, чтобы дети, гьанчи нике цӀидахъан чӀишка гьун гъоба, навигаторал лъимал росулеха. Вот этот гьабсагӀатал жани гури нике гъоб щварас щвара гъой жани, цоцахъа бахъун босулел рукӀин гуронаниха. Вот букӀин кколеб хӀал порядокал гъобги бачӀин гъоб, нововведение буйхидал гъобха сразу бокьар цӀи жо букӀин кколеб хӀал рахъни кколаро гъобха. Просто слышен звон, не знаем где, он жани росил олугил жиндир, он жани росул. И очень много проблем с этим навигатором тоже, потому что гьаб бакӀалде хьвадулел лъимал жани росул руго доб бакӀалда доб спортивный школалъха, например, инцин унар лъимал. Или просто там футбол хӀазе гьадинго вачӀун лъимер. Гьаб бакӀалда ежедневно учительсухъ по направлению заниматься улел лъимал. Потому что гъоб лъимер кӀиго бакӀалда жани босиз рес гьечӀо. Второй бакӀалда жани босулев вугони, за это обязательно должен будет родитель платить. Поэтому гьагъаб жоялъулги в скором времени будет так, хӀалтӀизги хӀалтӀули, интересги, гьав учительство скӀой ини, например, к ней интерес гъосул батани, вот сами увидите, дети будут бегом идти к ней, а Гъайрбек останется без детей. Останется без детей. Никто не захочет. Они, дети, откажутся, ас айла, они це, нижеда це рехун, гъобгун телефон хӀаликӀунин учительница, зачем я к ней, Гъайрбек вукӀунин ва хабар рицунилан. Вот в скором времени вот такое будет. В скором времени сами увидите, будут частные школы. Всё к этому идёт. Так, год, как вы знаете, объявлен годом образования. Год, вы как сами знаете, 90-летие Фазу Гамзатовны, 100-летие Расула Гамзатова. Очень много внимания будет на наш район, на наш район. В первую очередь будут говорить. Поэтому, я думаю, Хунзахский район, Хунзахский район — это мы. Это не глава, это мы. Значит, каждый из нас, я думаю, будет стараться делать всё лучше и лучше. Я уже такую тактику работы начала среди директоров тоже. Я буду называть: этот делает, а этот нет. Этот делает, а этот нет. Гьелединан бугоха, в целом гьеледин нуж айс къварун мукӀар жоги. Поэтому по расписанию любое время я вас очень прошу, рихьизе киназулго хӀалтӀи, какая идёт работа в ДШИ, периодически вы можете показать по телевизору. Цониги чиясул эб щай бихьизора, телевизорги батӀо, кино положительный жо ихьизе сколь жо гурлъу. Положительный югун, положительный ихьизе, отрицательный югун эб ихьизе. Поэтому же расписаниеги боси, азул цадахъ дуцаги боси, Загьра, расписаниеги. Давайте же поработаем. Баркала. Оцесел гал, конечно, рокьун баркала кьезе. Дида ккола гьаб не то, что совещание, это диалог между преподавателями, начальством. Нужеда батӀаго бичӀчӀилари хӀалалъ гӀечӀо, даже грубо не сказано было, берцинго абуна, дида ккола, дун вохизе ккола данный момент, ПатӀиматицаги Гъарибиги дукӀа дун проверка щай, это дие буй кумек буго дун. Ну, ПатӀимат ХӀадисовна ячӀарас нахъе, может, 2 года, может, больше, дица точно абуларо, требовательность и по школам цӀикӀкӀана, гӀемерисел нужер заместителал руго гьанда, нужер ва школалда рукӀунел лъалиятила. Гьеб требовательность, конечно, лъеде бачӀун букӀуна. Гъоркьисалаги вана, кьертисалаги вана, и проверки, счётная палата, образование, финотдел, культура, цин бачӀана гьениб гьоркьой, нуж жодор чагӀи ругилан. Но мы эти все проверки прошли, конечно. Удовлетворительно или неудовлетворительно, это, конечно, вопрос к ним будет, проверяющим. То есть, баркалла, конечно. Народ, конечно, вас понял. Но раз диалог яха, цо берцинаб, цо кӀиго суал кьечӀо, мунги жеца иччалищха? Иччала. Вообще, насчёт культуры я хочу сказать. Культурах нужно проверить, гьайжо. Образование, эти наши дети. Да. Вы работаете с нашими детьми. Культурах нужно проверить, я вообще не понимаю. Нуж гъозухъе кьунани гъоз гьайз ккелаха. Нуж гъозухъе кьунаниха. Ну, есть такие разговоры. Ну, разговоры, это, букӀуни акӀалда победный конецалда щварах разговор будет другой. На сегодняшний день вы работаете с школьниками. Поэтому курирующий школ руго нужер рехил щи хӀалтӀуй ругел халол чагӀигиха. Проверка, это не сколько проверка должна быть. Любая проверка, она для чего бывает? Проверка бывает, чтоб хӀалтӀи лъикӀлъизе. ЛъикӀун хӀалтӀулев чи вихьизайзе. Вот для чего бывает проверка. Дида ккола бокьар проверкахъул цель другая не должна быть. Ну, я понимаю, там финансовые какие-то, вот, это уже не кракули гуребха. Но а в целом проверка, это нилъерго район, районалда жаниб гьабулеб хӀалтӀи бихьизеги гьайзе, лъикӀлъизеги гьайзе. Вопросы, пожалуйста. Так, гьанже бицун буго гьадин, гьазир кӀунуй жо, нижер школалъул хӀалтӀи. Гьаниб мун ячӀин гьанже рукӀана, залун гьан рукӀана, никто не понял специфики нашей работы. Ниж руго, ну, скажем, от культуры, ну, бачун вообще гурелъул, культуралда гьоркьой уна музыка, гъолде гьоркьой уна искусство, художественное, гъолде гьоркьой уна хореография. Мы как-то связаны с культурой. Элъ нижеца гьабулеб жо букӀуна чисто от культуры бачӀун. Элъин доб нижер мероприятиялги, гъоб нужеца участие жал, нижер основное участие букӀуна в республиканском масштабе. Цин гьол нижеца конкурсал гьани между отделениями, гьани бергьараб коллектив битӀула республикалде. Республикалда букӀуна нижеда бащада чагӀи. Имеется в виду, лъикӀал рукӀине гьула дол, загӀипал рукӀине гьула дол, но гьагъал нижер къимат кьезе кӀолел чагӀиха. Дуца улеб абун цо, нужер къимат кьезе дин хадвас гӀаниса бутӀа вачунел ула жо. Гъодин нижер къимат кьезе чи гьечӀо гьаниб сагӀат. Гъобго методист восаниха, нужеца хӀалтӀу, нижер хӀалтӀу проект гьайз лъезе методист гьечӀиларищ хадус? Такой же буго, нижеца гъол конкурсал гьола, в республиканском масштабе щай ниж дуе ахӀула гъоз. В основном культуралъ ахӀула. Жакъа Загьра ячӀана кӀалъан, то есть, ну, голосовой букӀаратаниги, положение бачӀана. Это на 22 год, декабрь месяц. Москвалде бокьил ккани желающие. Вот такая ситуация букӀана, Наида гурони гьечӀи, Наида ки? Оха, как рихьулечӀо. Наида букӀана, лъикӀ группа букӀана, кӀиго нух первенство республикалда босара. Гьединаб группа букӀана, нижер цо пикру ккун букӀанаха, гьазул группаги бачун, ини, по-моему, Сочи букӀан ккола дида гъуини. Ну, гъоз бачӀун рехун, регламент арцул, цо дида бачӀун рехун, реквизиталде цин нижеца гъой нос рехиз ккола гъози, хаду ини ккола гъой. Нам это всё обходилось тогда, 10 хаду лъимерги ячун теха преподаватель, концертмейстер и плюс родитель загьир кидарищха. Гьеб уже нижер бахунев в пределах 300-400 тысяч. А Тулат Сумутуз очень такой активный парень. Вогдум цадахъ лъанаха. Дуе щвана, гьани щвана, гесал сайнун. Лъицин бер балагьичӀо, лъини къварун уна. Спонсорская помощь здесь шуйчӀо. Абсаз урда рус олигого, гьаб такая ситуация. Бокьараб, бокьар группа хӀадуризе бегьула. Ну, ехать туда, это большая проблема. Финансирование, опять-таки. Гъоб гӀарац щоларо, балагьизе ккола, гъоб букӀине букӀунареб жо. Эменхъа конкурсазул унани, ну, гъоркьисал художниказул первый вукӀана республиканском масштабе, имею в виду, нижер букӀана, букӀана художник рихьуматила. Хореографазул кӀиго-лъабайилли вукӀана. Гьединго музыкантазул первыйги акӀуна, второйги акӀуна, нижер гьел гьечӀо ункъунаро. Просто ниж конкурсалде уна за пределы район. Там, где нас понимают, там, где люди искусства. Гъозул конкурсалде уна. Всё, в этом году мы начинаем с чистого листа. Униги ратила, гьолиги ратила, вот дуца бицин жоялъе, гьеб, ну, школа гьоли жо бицин, это же долгая история. Не, долгая не, дица къокъ бицун, дица даже отчёт кьолеб, маленькую справку даю, не более. Нижер школа, как начальный класс гьарилан, азбука махьулищ гьарунищ. В течение 4 лет. Ну, выпускники же тоже бывают? Бывают, но они, кто остаётся до выпуска, кто нет. ГьабсагӀат дуниял рокъоб лъугьунеб жо, дица уже лъалаха. Диналъе ччаларого, сурат бахъизе бегьуларого, музыкаялъе бегьуларого, кьуризе бегьуларого. Есть такая ситуация. Поэтому лъимал рачӀун гьаб бакӀалда максимум кӀиго, равлъаче, гьагъ бихьизе. А у нас нижер целью масалого, добго Министерство культуры лъугьун, ниж заниматься гьабула предпрофессиональной программада. И мы детей обучаем именно по этим программам. Предпрофессиональная программа. Эл гьагъаб рус ара тӀоцебесеб классалда вачӀарал лъимер, мисалалъе босани, дуца ахӀун, мисалалъе, умугъсуц. Нижеца участие гьечӀеб течӀо, умугъсуц гьагир уна. Но участие гьоруларо, там полноценное участие ккола лъималазул. Ралагьала, родительзаби рукӀа, гӀадамал рукӀа, тӀаде рачӀа рукӀа, гъоз гӀодор рукӀичӀо хъатӀ абун хӀалуй ккола, а гъоб лъугьине кканани, гъолъиназулгун хӀалтӀи ккола. А первый классалда гъоб хӀалтӀи лъугьунаро. Нижер гьединан цебе босиги бегьуларо. Гъоркьиса мисалалъе босани, Наидалги диги хабар ккун букӀана, у него первый класс, жо. Гьанир рачин ккола, смотрит, вот он, гьанже первый ступень гьугил, гьелги рачин, жо рачин бегьуларо. Ашил, а тӀоцебесеб классалда малъ аз движение гъоза. Рисунок аз лъуларо, танец лъуларо, дида гьабсагӀат хореограф бичӀчӀуларо, что это такое, они не ставят это. Это всё идёт к концу года. И поэтому гъоб гъулда релълъарукъ, щай гъуна, гъури райсите рукӀуна, постоянно участие гьайз хӀадурун ясал рукӀуна, ахирис къошарахъала, и райсте ясал рачунаро. Щай? Народный песня ругили, цо чагӀаз данде кколаро гъол, абухъун цӀабули, фонограмма гъоркь гурун, бегьулари урадина гьагъаб жо. Нормально живая музыка озу ячӀун гьаяс, цо нухалъ ясал иччачӀо бакӀалде. Гьаб що, ахир къо требование хали? Я? А что, положение укъунаш нуж, ахир къо хиш требование хали, народный кечӀ гьулайил оржу. Бицунаруха нижеда, ахӀал гӀолуха, дуца иш ахӀилин гьаб къо ахӀил ахӀулуха. Она представляет... А, гьадин дандихьалди иш дуц олюи? Да, да, да. Эниги ха, эниги. Ну, гьечӀо. Конечно, и бакӀалдеги я могу сказать, народный иш ва къваруни тематика кино къуя. Конечно, Новый годах микьел март кукечӀ ахӀиз бегьуларо, да. Это правильно. Дида ну, дуаги гъваги участвовать гьол жойли кколеб. Гьеб жо азаги гьала, гьанила, бичӀчӀана, бичӀчӀана, ну, гьеб дида бичӀчӀана, гьанила цо. БакӀал цее чӀван чи хьунгунанги, нилъер оправдание укӀуна. Мы можем сказать, он нас провоцировал, это была самозащита или ещё что-то. Мне не оправдания нужны. Мне нужен результат работы. Это же не оправдание, это результат. Финансовый хил дицицин абсат, финансовый рахъал дицицин. Если руководитель компетентен в своём направлении, финансовый гури бокьухъин батун мажол. Финансовый, кивац элук эдинан, вихъмахъунар гӀарац у нас нету, нигде нету, ни в какой школе нету, ни в каком садике нету. Киниги унар. Теперь я думаю, диц гӀенекки, диц бицунев, спонсор сулицунги дуца. Дуца гӀарац чи умун мажолел, бицин диц алгушин чайгиралла. Просто руководитель батизе ккола нухал, гьанчи вачӀун вугунани тӀаде, гьебги бажоларил теха, гьебги духъ щоларил те. ВачӀун тӀадегун, вала НурмахӀамад Масуд-Гаджиевич, гьале гьаб шикарный ансамбль вуго, бокьа ракӀа цеве вахъинун гьажоли. Гьале гьаб жо къватӀиб бачун инев кьунго. Гьай, пожалуйста, дие кумекилан онани, Аллагьас хӀакъалъ жиндирго зарплата. КъватӀи ине кканани, шикарный ансамбль гьез кканани, гьеб къварун кӀиго лъабго сон. Лъабго сон жан цо нух олищ дица. Дуца исан гьоро-хоро рукӀана, мисалалъе босун, гъодинаг рукӀана, ансамбльги рукӀана, рачӀа лъималги рукӀана садиса. Это же, ну, я тебе скажу, примитивный жо. Щай гурегун? Гъол рачи дуца гьал лъимал дитӀа республикалда конкурсалда. А что, тӀубара школа цони къватӀив вахъун мажо чи иш? Жиб-жиб мероприятие жиб участие. Нет, тут олег за пределы ха. За пределы финансы нужны. Так, всё, МухӀаммад, мун дие оправдание гьабуге. Дие хъул оправдание къваригӀун. Если это есть, это на сегодняшний день мой успех. Если дуца ицун гьедин лъикӀ хӀалтӀи батани, это на сегодняшний день мой успех. Это будут спрашивать с меня, а не с вас. С вас будут спрашивать в рамках района, а в рамках республики это будут спрашивать с меня. Поэтому, если это есть, Это идеально. Бугеб жоги бихьизе, сайтги хӀалтӀизе, сайталдаги, инстаграмалдаги ежедневная работаги кье. Цо хагӀали жани цо нухаги за пределы выезжать гьайзе стараться ге. Я помогу вам. Процессе залда къадин хадисиналъ абураб дал битӀарав. Нилъер Хунзахъ. Нилъер районалъул кӀиго поэтасул юбилей по всей республике объявить гьабун буго. По всему миру объявить гьабун буго расул юбилей. Гьанчи нилъеца хъвада хӀаракат бахъизе ккелаха, нилъ работник творчества ратани. Ну, гьабизе цо дагьаб материальный база букӀуна, да, пашатнуца гьавли. Гьелъин нухалги ратизе гӀамал гьайила, цин гьаниб дица насчёт музыкантов говорил. Гьаниб церего ансамблалги рукӀара, гьезда гъорлъ бачинги бачара. Цо дагьаб гьадав вичӀун цӀи гьайила программа. Это не страшно. Цинги гьедин цоги-цоги гьал коллегази гьалги занлъи хӀал бишарулал, гьеле материальный базаги гьанц ахъи гьанихъун, освещениялда ругила вехун, культуралда ругилан цо рикьалай руан гьанихъ. На каждого ученика на 1 час выделяется музыкальный отделение. По одному ко мне ходит ученик. Год я этим человеком занимаюсь, неплохо идёт, потом говорит, да, 20, о, ин кколарилавна. ГӀола дуе ванчи мун ин ккол Къуран цӀализе. Гьедин хӀасил, кколари жал бицунев гьадис. Нижед гӀайи гьечӀеха, лъагӀалиса хӀадурла, лъимер, охусоли кисиги уна, гъолги жиндир уна, гьаду уна валахъе. Ниж хутӀул хӀалула чай. Гьанчи жакъа ПатӀимат Хадисовна гьанир ккараха, нам, музыкантам, гораздо легче это. Гъолъ нижедаса тӀалабулел гьечӀони, гъол чагӀаз тӀалабулел жоги, гъолъ районалда берцин арал хӀалтӀи гӀуцӀилги авлевуни, нижер аудиторияги бугона. Я к примеру привожу. Дун вукӀана цебе валс нахъе МухӀаммадил букӀана заслуга, подготовительный класс лъугьана при Ахачинском детском саду. Ниж лъималун, ниж Махачхалда ана, ниж Хаменский районда ана, ниж дагьаб ахлакъи ккарад ана, щуго-анлъго сон лъимер. Гьел лъимал лъикӀа хӀасил кьун ана. Гьагъадинан гӀуцӀизе рес буго жакъа ПатӀимат Хадисовна гьанир ккараха. Ну, гъодин МухӀаммад исезе гьеларха, гъодин нес хӀалтӀи гӀуцӀараха, МухӀаммад айзелар гъоз. Почему у тебя люди на этой линии идут? И МухӀаммад вуинкалан, усулун понятие вуинкалаша, МухӀаммад квеша, несорахъал. Гьезиги дисну кино призывать вала, цугин ва такрарулев, гьеб киса-киги нилъер гӀадамал кӀодоли, саналугал. Балагьун цӀи-цӀи программу, балагьун цо гӀадамазе жиги бихьичӀого, раб нилъеца цо цадахъ рекъон, цо берцин лъай. О, борхьица алмуго, кигӀанчи битӀун хӀалтӀанищилан жиндир карат гьетӀар гурого гьечӀилан. Гьадина системали хун малъулищ. Цо дихъо вату коллектив. Танцевальный ансамбль кӀи-кӀи чи вукӀуна, музыкантги, преподаватель вукӀунарищха? ЦохӀо дун гурого тӀокӀав чи гьечӀо. Гьанчи щибниги кумек гьечӀо. Жаниб ине бакӀичӀо, огородги бетӀичӀого, гьениб лъималги тренировать гьавулев дун. Гьанчи ахӀулев вуго, доле лъабго нухалда девятый май выступать гьавун дун. Гъобаса машинаги кквеха. Гъол лъималги кваназаре, нахъеги рекӀа выступать гьай, нахъеги раче. 500 метров рехарал лъималазе первый, второй, третий места лъагӀарас дун. Гъурущила жаваб нахъе руссин ккана. Дун гъодин ачӀго щиб гьайла? ЦохӀо дихъе гъобги рехун. Дица зато район, дун праздникалги ада, гьаб журналистазда ахӀула. Гьединав ада исанаги гъоло день открытия туризма Дагестана вукӀана, гьенир рукӀана. Щибниги кумек диги вукӀунги, гӀарац гьанги кьилачӀун дица щин айла. Жиб-жиб праздникал аниги выступать гьайла гьедиматани. Гьал ахӀарагъ гьал художник къаламги тетрадь гьосуани гӀола. ГьечӀо хӀула чагӀи нахъе машиналда аргъанги рехун. Гьунил авхаду гъобгущина установкаги бачче, гъобгущина жо установить гьоле дунялалъул заманги бай. Ягъаци мугъаб жо захӀмат буго, я ФатӀимат, кинабго гьасаб бицун бажариларо. Ягъаци дун гьанив вачӀин вартӀнар дун кизларо варчив цо ситуация ккана гьанже гьел МухӀаммад бицун вазисе. Гьедин ккана дун гьаниве. ГӀизза-гӀанлъига коллектив ан нижер флот заграницалин хӀадурулеб рукӀанищ, гьедина коллективалги рукӀанищ, гьениб гъотлъунги, дир ученикалги рукӀана. Ну, дица гьаялъул щихъа нахъа квер чӀвалев чи гьечӀеха, гьудин мукӀун охъо. Гьалебни система гъуб, доязалъ амадил начальник культуры. Тут дица, дудин авлугилан. АйчӀго щив дида айзавги. Дир вас вуго гьани ичӀго сонал хӀалтӀарав вас. Гьаб болиня культурник, культура гьаб бикьугӀарав, ва вас хӀалтӀи кьела гьаран кумекчи гьанги. Цо къватӀине ккани, гьание ккани, установка цогон бухъи ккани, установка гьордобин оро. Гьеб жоги дие кьечӀо. ЦохӀо дихъе аб кинабго жоги рехун мо, ПатӀимат, гьале хабгущин чи школалъулъ. Гьала, гьанила дун гӀадан ичӀула чӀужу, ичӀул дид кутакал гӀаданги. Ну, лъагӀалид жани цо 20 тысяч кьехе транспорталъухъ, цо моцӀрол щолеб жо. ХутӀарщин жо гӀаги жо, просто так дух кинихьа цӀехолечӀхил. Цо 20 тысяч на выезд потратить же можно. Дуй щолеб зарплата щвезе кканани, школьный учитель секундахъ кватизги кватичӀгун, сордо къоялъги планалги хӀадурун, щуго секундахъ дарсидеги хӀалтӀичӀгун, къоялъ школда вачӀун кколах, радал вахъун. И при этом у него есть своя ответственность. Гъос ОГЭ-ялъулги тӀалабизе ккол, ЕГЭ-ялъулги тӀалабизе ккол, кӀиили ккани бади цӀамулхинги тӀола, родительзаца тӀола, руководстволъги тӀола, цогидаца тӀола. А дур батӀаго, эб гьайчӀунаниги батӀа, ничего криминального перед государством нету. БукӀун бокьила, букӀун бокьила. Ну, тӀадеги щи дуй кьоларгуйна, мун ганду вахъизе чи бажолуш. Гьала, лъикӀа жолго, лъикӀа жолго, дуй табикъ кьеги эб гьайзе, лъикӀа жолго. Районалда гӀемер эб гьоланчи гьелтӀас хадур дур лъиян цонигун гьеб гьол чагӀиги гьечӀо, дуй сахлъиги кьеги эб гьайзе. Но кино жолхъухъ гӀарацилан ккунге. БукӀунаро эб. Моей работе, дуца олев алел абаянги нахъ рехун, дир нахъ рехул жо цин букӀунаро, но дун бакъинегӀан сверулей йикӀун. Это же тоже труд. Дуда гьагъаб къай, тяжесть баччарахъ гури нагрузка букӀуналъ ккоге. Гьоб нилъерго бетӀералъиги, къаркъалалъиги бакъинегӀан гъулъул ургъелги гьоли, пикруги гьоли, ответственностьги гьоли. Это тоже же труд. Дуда гъоб Аллагьазул гъол тӀалай гӀурдул гарун раччарахъ гурун къварилъи букӀуналъ ккоге. Азул баянги нахъ рехун унила. Рехулар дирги телефон гутумат ижо унар чвантини. Но это тяжело бывает. Дудаги бичӀчӀиз кколгъуб азул жив-жив чияс жинди-жиндирго халац жодор-жодорго рахъ. Поэтому говорить, что кому-то тяжело, кому-то легко, тоже нельзя, щайил унани. Гъузда жододал хал захӀмалъиха. Даже гӀодоги вукӀун просто сурат гьахъулев вугонаниги, это тоже тяжело. Это труд. Не всякий может там лъабго моцӀалъ тӀачӀананиги. Это жив-жесул труд вуг. Цоги лъие азил кьуна. Сергалда гьатӀунти бокьун буго дир бакал кьезе, гьаб захӀмат заманалда гьабаалдаги ячӀун, нилъер ан район дечӀунаниги, нилъеда ихьулев киса-кибего Багъарамкентский район, цин лъеберал щуго школа къамугил онна, дистанционное управление, яхъ нилъер райондаги киса-кибего с 1 февраля гьаядил он гъодин жал цо колебаниялги руго, гьаб захӀмат заманалда гьадинаб гьалгущин чи данде гьорехъухъ кӀудияб баркала. КӀиабилеб очередалда, ну, тӀоцебе дицаги ола, гьабсагӀатил хӀалтӀул ургъулев чи гьечӀилан. Жинди-жиндир хӀалтӀул гурун, батӀи хӀалтӀул вообще бухъал, нилъер хӀалтӀулъин ургъулев гьечӀаха. Цинги гьабгущин жо дида действительно ккун гьабгущин жо, гъотлъи лъугьун гьагъабщин жоги кинаб жоги изучать гьабун, гьагъадинаб гъорлъ лъагӀел-лъагӀалго машгьдал жани, гьебгущинаб доб жо гьун батил, ну, планги ха кинабни жо. Меха бицун гьоли жоги, цингиги итак лъиялго хӀалтӀиде доб жо гьорчагӀи кьун гӀарасгун, ва математикалъул учительси кьола гӀарасги, нилъее кьола гӀарасги цохӀого действительно. ГьабсагӀатил дица дидаго ихьул къоги хӀисабалде росулха, гьанже дол охир, гьанже халаха, радал мекъал хӀалтӀизе вачӀа щуд, вазан дугьаги хӀалтӀи гьабуши меро хвезе, 30 000 гъурущги росун къойги а. Гьуб нилъерги 22, 23 гьаб ахирисаналда изагӀан харжаби цӀикӀкӀан, нормальный къайдалъ. Гьеха дир предложение буго, ну, оправдание дицаги гьол, лъиницаги гьол, нилъе гӀай гьолаха лъимги къулаб цедиги гьол. Гьеха гӀай дач къокъо жо унха, цинги нилъго цо ор-къадалъ рихьизе гьолев унани, лъимни оправдание ккезе кколаро жакъо нахъе бищун цедисан байбихьун, лъабаалда нилъеда лъала лъил щиб хӀалтӀугали лъала, жодо-жодода лъала, цада хӀалтӀул чагӀазда киназданиги лъала, ну, бажарун югунани, бажарун гьечӀун, бажар гьечӀогун, нилъ цо махсарда ккечӀогун, действительно, ва, ну, ставка бачар чагӀи руго. Ва дихъаб жо ставка бачун бажарун гьечӀ, нилъ гӀоло гьечӀо, дие гьаладигӀан жо гьай. Гьаб цота цо цӀикӀкӀун бачуни, цота цо нилъ хӀалтӀул чу, масала, ну, рухӀун гьаб цо ил сагӀат ас. Цо гъовхъун инилан, стимулир щиб кколаро, стимулир щечӀунани, гьалагъадин, цо жо хӀалтӀизонани, лъикӀав ин кколха дида, гьеб цадахъ рекъон гьази, чорхолъи тӀуран хутӀаги, сахлъалда хутӀаги, гьаб унти щолъи нилъеде хвазе Цинги бачӀина хъван батугеха, тӀаде-тӀаде лъугьун рокъов чи кканчӀого, дайги берцинлъиялда, цоги цо берцин обстановкаялда гьази чӀаго хутӀаги. Баркала, нижехъе ячӀаралъухъ. Бищун бокьана дуда ниж ричӀчӀулелъи. Главный цель, гъоб дуца гъоб дурго кӀалъалда рехсана, щибаб предметалъул букӀунел захӀмалъийилан абун. Например, дида, например, школалда даданиги гъоб математика лъала, даданиги биология лъала, история лъала, дида гурехъ кинадаго. Ну гъоб сурат бахъизеги, баян бачинеги, кьурдизеги гъоб наука бугоха, гъоб лъалароха дузда. Ну нижер гьаб уже дида бичӀчӀанаха дуда уже дуца лъалеб букӀин дуда. Какой-то гъоб жо буго нижер гьаб бачуни, гъоб жолдехъа дуца гъоб изучать гьабун, дуда гъоб замалъ лъалеги вуана, дуца музыкаги рахъе толев вуана. Огромное спасибо, что вы нас понимаете. Нижер гьадин цо проблема рукӀунаха ани, цоги-цоги цик айзевал гъоб, дидас хадуги. Хореографиязе форма гьечӀого вукӀуна, гъолъе гӀарац гьечӀого, музыкантазе баянал гьечӀого руго. Жакъа, пример, гъоле гъой Бутаевалъул гъоб жо министр культурыха. Гъобалда жакъа буго, гъоб жолда Инстаграмалда буго гъоб, бачӀинего киназего, школа искусств баиневха. Ну, от того, что мы в образовании, нижер гъойги кӀанцӀизе рес гьечӀо, инструментал щвезеха, имеется в виду. Кьолел руго гъой Министерство культурыдухъ относиться гьабураб бакӀалде. Гъудина жолъиги цо бачӀара асаха, дуца вахъин, нижецаго спонсор валай, цей МухӀаммад цо спонсор валав, цо кӀиго цо баян щун вукӀан нижее. Гъудин жолъи цо квер бакъи гьабуни бокьиланха. Ниж республикалде кидаго апрелалда, маялда букӀунаха нижер гъол выступлениялха. Гьале исанаги назначить гьабун руго, иншаллагь, гьениги хӀадурулел руго, произведение цӀа хӀалтӀулел руго. Гьанже гьаб дуца абухъе, гьаб Аллагьас хъван батани ханилъер гьаб жо, гьаб чуматӀаса ине батилха, рес ккезе батилилъе. Гьани хӀалтӀулари чагӀиги, может быть, букӀунеб батилха. Ну, ракӀ унтун хӀалтӀул чагӀиги изан руго. Ну, цо случаял ккечӀо хутӀулел тилароха. Да, росулъ къварилъи ккун гъобги бичӀчӀулел, очень положительно к этому тоже относимся. Гьедин цо жал руха нижер пожеланиял. Нужгъоб требованиялда рекъон гъозул Минкультуралъул, гъозул бугеб положениялда требованиялда рекъон хӀалтӀулел ругел нужеца, гьечӀищха? Раз же вы их выручаете, а что такое вот, щай гьаз ахӀе чӀунуги нужее инструменталги кьоларун, нужееги кумек гьоларгун? Гъозде рачун гьечӀо. Ну, рачун гьечӀах, щизха нужеца гъози отчетал кьоли? Почему же вы по их рекомендациям работаете? Нижеца уже кьолгури отчет. Нижеца кьолгури батанаха. Гьеле мекъавги жогушха. Нижедаги бачӀи, нужедаги бачӀи, мекъавги жогуха гъоб. На самом деле, цо рахъни ккезес кколха гъоб. Или финансироватьги гьаз гьолигу, снабжатьги гьаз гьолигу, гьаз требовать хӀалтӀиги гьолигилан гьадин букӀин кколха, или гьебги щин жоги образование кколигу, школа хьимал, наши дети у вас учатся, мы в ответе за этих детей, он, или нижехъ букӀин ккола. Это независимо от нас вугеб жоха, раз вы уже, факт, что наши дети учатся у вас. Вы ведёте работу с нашими детьми. Это факт, никому не секрет. Гъоб Министерство культуралъи, гъоб подчиняться гьайзе цо какой-то процент, гъоб буго гьадинаса учебный план, программа бачӀун гъваса нижер. Эхала гъоб Министерство образованиялса нижер учебный материал щибниги абсолютно гъваса нижер бачӀун жокъунар. Поэтому гъолдасан це составить гьол гъоб кино жо. Эх, нижец гъолдасан нижерго составить гьон, гъодинан кьол гъоб отчеталги, гъодинан Министерство просвещения школаде гъоб ножохъе бачӀунайищха конкурсазул. Школа искусствалде гъоз бачӀунар, ножоц азда он гуроха. Гьале гьагъадинан буго гъоб цо непонятный жоха. А так дуца охъи цо бакӀалде буссинав мукӀарайни, аб кисан чвахули, галачӀо чвахулиуха, ахирал цо бакӀалде буссун, доб жо гьечӀо цо бачӀинахъе цо линиял букӀарай нижеги лъикӀокӀан, ножеги лъикӀокӀан. Цо гьев вопрос. КӀиалигунани харжал цӀикӀкӀинун хӀалтӀухъазе гьечӀищха? Учительзазеун, учительзазул цадахъ нижегиун. Гьанчи гъоб харж цӀикӀкӀинунил оржо кутакалда хӀалтӀухъасе бокьул жо гъоб. Бокьулашха, 1000 гъурущ тӀаде ячӀани. Каждый работник заинтересован жинца гьоли хӀалтӀиялда рекъон жинди моцӀрол ахиралда щолев кепкал. Нилъер цо кепкалил гӀелашха, нилъер кепкал вуго цоги-цоги дандеккун, Москвалда цо дир коллега ягудува, цо просто по ходу разговора диц он гъулдаха, дуй кигӀанин эни зарплата вугил ора гъолъ он жинди 80 тысяч зарплата гигил государство квартира кьунил. Ну, нилъеде макьилъги хьулар жалу гьедин жалха. Ну, буги хӀалтӀизаризе нилъ чӀаго хутӀаги. Гъоб харжал цӀикӀкӀинавуна, сагӀатал тӀаса рахъана. Гьале гьагъаб жоялъул магӀна лично дица олеб жо, дида хӀалтӀухъазул жаваб кьолчӀо жуй гурдун. Киногониха. Лъалеб батаниги, лъалареб батананигиха. Ну, гъолъул сагӀатал тӀаса рахъана. Хала, ну, гъобго жо кӀинашха, гъобго жо хутӀилашха букӀар, къвал харжал цӀикӀкӀинавун ун гъолъул абсолютно щихъ вукӀине. Цогиги гьанчи гъоб конкурсалъул, на самом деле, махӀан гъоб дуца оржолсан олю дица, цо гъодине жо нилъер рахъалсан цоги-цогид айзеги, цо гӀисинкъи жолъу бициниги, цоидагӀан рекъонги букӀинищха гъоб. На самом деле ниж уна, дуца охъи музыкантал уна, цо музыкантги вачун, цо къалиги йосун, баянги йосун, фонограммаго флешкаги йосун. Гьединго художникал уна, цо машиналда жодорго къай къун вугелъул, ну, гъодин бугоха гъо нилъец ургъар жо гур. ГӀодос тӀаде буго жо, жодо-жодо цо жо, жодо-жодо хӀалтӀи гьечӀищха. Нилъец гъозулъ дагӀба бан, гьазулъ дагӀба бан, бегьилищха, нилъ хӀалтӀилу, нилъе бокьар линиял. Дихъа, например, сурат гьахъун бажолар, дихъа гьалу-гьанлъи бажолар, дихъа баян малъунги бажолар. Дица дие бокьун тӀаса щун, масал, хореография хӀалтӀилев дун гьабути дабри хӀалтӀи. Уна ниж, масалха, 17 лъимерги ячун, минимум, микьго лъимер асгӀодой букӀунар нижер. 18 лъимералъе, жеги гьатӀим нужеде аскӀве рачӀарай нижее кумек гьайилан. Бажарар къагӀил нижеца тӀогьа гьана кин нужогион. Нужеда кколи кӀиго коллектив гъой битӀарах, кӀиго коллектив аб школа искусств тӀогьалил аз финансировать гьавларо. Цо коллектив финансировать гьавул, цо коллектив бокьун батани, езжайте как хотите. Родительзаца кумекги гьона, дуйги гьола мун обращаться гьони, поддержкаги гьона, сордо къоги бана, экскурсиялъги рачана, экскурсиялъги рачана, гьеб гущин, лъабаб гуриялъ кваназего нахъис гъолъ эхедеги рилълъана, за транспортги нижеца кьун. Ну, нилъедаги аларищха, на самом деле шаргӀалда рекъон, нилъеца, нилъе щолевги гӀарац, нилъ бетӀергьан жо гур гъоб, я нилъер эл бетӀергьан жо гур. ХӀукуматалъ кьуниги гьагъаб гӀарац, исламалда рекъон, нилъе хӀарам буго гьагъаб гӀарац, нилъеца гьаб гӀарцуда рекъар хӀалтӀи гьолей гьечӀо. Гьанчи гъоб теха, цо моцӀрол харж анилан теха лъиялда, яги бащда моцӀрол анилан те, нилъе бокьана, нилъеца бокьухъин балагьун, нилъе щин жо гьайз бокьана. Ну, конечно, со стороны кумек щванани гьебги кутак кӀуди къагӀида вукӀинха. Нужеги баркала, нижеги баркал, киназе тавфикъ кьеги, я Аллагь, чорхой сахлъи кье киназего. ХӀалтӀутӀи регӀун хутӀаги, гьеб хӀалтӀи буго цӀа бигьажун, ракъун хутӀиларатил. Умукусум, дуца оружоха гъоб, гъоз требовать гьолищ, гъоз бачӀунел жодохъе планги, программаги илан олих. БитӀун муха, по тому плану, по той программе вы работаете. Анисанги батӀина жосан требовать гьолечӀхъиха. Гъоз щи программа бачӀаниги по каждому направлению, танцорас танецги вукӀинха, художникасдасан рисунокги вукӀинха, макраме абдоб гьоли гъоз тӀасан гъобги вукӀинха. Но гъозил программалда рекъон гъози хӀадурун буги жо, нижец цебе босилан гурони, мы же тоже другое ничего не требуем. Се Министерство культуралда руани, нижерго тарификация йосун гъой уна гъоз утвердить ккола, кин нижер приобретение васам ана, кин нижер васам ан. Хадуцинги реханаха ани район учредитель, цо учредитель вуине гьунайон, гьабсагӀатил Министерство культуры нижер щибниги гьай кӀоларо гъозда. Министерство культуры нижее оказать гьабула цохӀо методический помощь. А так дун вугеха лъугьан гъоб гьанжеги батӀалъи гьечӀо, гьанжеги гъодинаб батилашха учредитель, цохӀо гуро учредитель уна, глава гьай школа, школа къалев вугонаниги, школа рагьулев вугонаниги, ани хисбас гьолев вугониги, кинаб нижо главасул, бокьар жо, Министерство культуралда доб жо гьай, гъоз щибниги гьула, щибниги гьай резкий гьечӀо гъозул. А так методический помощь гъоз оказать гьолха эб, цей устахъин букӀан эб гьанжелъанги, гьанжеги батилаха. А так, ну, уха, финансалги ратӀуна нижее, гъояхалъ, гъоб советский заманалъго, муначурги махӀан сабилогахалъ, статья укӀуна, 200-й параграф статья щали, гьагъал рекъон анал цадахъ киданиги гӀумралъ аналдасан гӀарац юан нижее. Нишни бат или, цӀижер просто учредитель хисунуха, учредитель глава. Глава вугев учредитель. Но нилъ финансирует гьолу образование. Поэтому мы подчиняемся именно образованию. БичӀчӀарищ? Поэтому это образование подчиняем группу, нилъер дуе ан ине кӀечӀо. Нужеца, дун батӀичагӀазул направление, жаваб кьезе регӀачӀо жо гуро. Гьале, вот тарификация, Вот оно утверждено мною и главой. Да. Так, дица гӀарац самое главное гьаб бакӀалда. Дир гӀарац унекӀала, кикӀалде уневги, сундухъ иневги. Да. Вот за что я несу ответственность. Так что Минкультура нужее гьоли, нужеца кьоли план, это всё гьабизе кколи хӀал хӀай. Я ничего против не имею. Так, мне показывайте вы, за что я вам плачу и каков результат работы. Ещё есть? ГьабсагӀат гьадисамалъ нилъеда киназда абурщин жоги гьаб, гьалехун кинни секрет гуро жанир чагӀазе, кинаго педсоветалдаги постоянно нилъеца повторить гьабулеб жо гьале директорас дица дарсиде кьечӀого вукӀине дарсилан абураб жо, гъоб цӀакъго бокьана, гьагъаб жо гьечӀищха? Цоги дарсиде цо кӀиго-лъабго минуталъ кватӀани бахъуни ахӀиги, дарс кьечӀилан жо вообще вукӀине гьавар, гьале гьаб кватӀиги цинги гьабги преступлениялъунги цӀакъ битӀа-битӀараб жо абуна, хадув дальнейшийги нужего гъудина чагӀи, гъорлъа цогиги ратани гьезие ургъизе букӀинеха. Цоги дие бокьун буго, цинги хӀалтӀиялъул абунани, школадаги азуги сравнить абунаниха, хадисуна битӀарицанани, щиб хӀалтӀи школада букӀаниги. Гьале гъоркьиса хоралъуги заманалъан музыкантал кьижун рокъо толевинчӀо, яги цо художниказул цо щиб мероприятие бугони, гьал художникалги рогьина хӀалтӀизулайил нилъерго образовательный хӀалтӀуха. Гьенив участвовать гьечӀ чи гьанихъ хутӀуларо азулха. Щайгурелъул гъоб специалистахъе рачӀуна место кквезе киназе бокьун букӀуна, гъоркьисаги гьале лъабун къо музыкантасул лъаларо къасилухъа хадур рачӀунги, рокъой свакан щварачи хӀалтӀизе рачӀунги гьелеб жо букӀана. Гьедин, дай нагрузка ккечӀо хутӀуларо. Цоги азе бокьараб букӀана, гьаб, ниж гьабсагӀат районный собраниялъул кӀиго депутатал, нижер гьанихъа дунги дов Амароги, нижеца гӀемер поднимать гьавуланха, чанго срокалдеги руго нижени, гьаб, командировочный хадуй ани унехаги, кигӀан нижер цӀикӀкӀун харжал щвани щигъе, гьамущи-мущули, загӀишлъи, гьоле гъайб буго хуц холев ана хӀадус нахъе араха, жиндир машин черметалъ кьезе кканила, бензин нахъила, гъурущ тӀубтулайила. Гьагъадин мугъ щолеб букӀитлъу щигъуб цо гъурущ гьанив гьавулев жо нилъул бицунаро, эхе лъималги рачун яхацин махӀандис кьун, цинница кьун духъ хутӀун бугищилан гьагъадин гьавула. Тут спортшколалъул жо нижеда бихьулда, командировочный лъугьулев вуго, кино жо гьавулев вуго, махӀанд вахъана кӀалъазе дица авна, гьадинго гӀемер гӀарац кьолев вугиласилан цоц бичӀчӀулар депутаталъ вахъун къаз кколеб нушул чагӀилан. Гъолъ ниж руцӀцӀун чӀола, гьанже авлар гьебгиха, цо гьеб жолда нижер букӀунарищ цогӀаги, гьеб нилъига коллективги, хотя бы цо Махачкалда унеха. Нижер бихьулев соседний бакӀалъа рачӀун, районс рачӀун чагӀи гостиница сордоги ян, лъикӀа рохъ чӀола букӀуна хадув. Ниж цо сордобаз ккани, гӀагарлъиялъухъ лъимал рикьун, гьедин жо ккола, гӀемериси тӀарусуна бахир заманалъ. Баркала, Микалъухъ, гьелеб цо вопрос букӀан дир цо гьедин кӀолев вугун гьечӀониги. Очень хороший вопрос. Да, это вопрос командировочных, надо было, гьалеха нуж чӀунукӀунуха дун ани ячӀинегӀан. Районлъул бюджетги утвердить гьайилалде. Ниж дуа кӀалъазе тулар дос. Нет, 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 нет. Гьеб кӀалъазе туларилан оро жо, гьеб буго гьадингус хабар. Директорзазул данделъал щун вукӀун ятани, дица просить гьолев вукӀуна, рахъа тӀаде. Рахъа тӀаде, нужер унтул рахъал ай, нужер къваригӀар жо айна. КӀалъазе тулари жо, может, даже оно было, сейчас этого нет. У нас очень внимательный, очень гӀаданги вичӀчӀули, чиясухъги гӀенеккули, гӀадан чилъиялда тӀоцес бакӀ жинди кьезе гьури главаги вуго. Вуго. Например, вала ниж гьадинан иниг уна, Патин школалдги вуго, нижее командировочныйхъа цо дани жо бегьуларищ, Масуд Гаджиевич хезе, нижги къватӀиги рахъе, нилъерго районги бихьизе. Слушайте, это всё вы должны уметь говорить. Я, что ли, за вас это должна говорить? Откуда я знаю, что вам нужно? Вы что, полтора года ждали, пока я сюда приду, что ли? ДунянчӀен дальше айчӀун хутӀисхъи муъмухъеб. Хадур цо щуго сонсан дунячӀарахъ абу жо айзиюхъе. АйчӀун гуреб заявка, финотделалда Зачем финотделалда заявка? Нужеда хам букӀине, финотделалдаги заявка букӀуна бегун. Это всё нужно огласить руководителю района. Уже цоли нуж депутатал вугилан. Это одно название. Мун депутат вугиадан. Мун щолха, ты же не первый год здесь работаешь. Почему не говоришь? Азул чи щай гьолар хӀалтӀухъазе къварун муй жо? Ошибкай рукӀун жало хӀалтӀухъ. ХӀалтӀулари ошибкай рукӀунар. ХӀалтӀухъ нилъ стараться ккола, ошибкай по максимуму тӀувазеги гьайзе, гьагъал нилъеда рихьизеги гьайзе, гьагъал хӀалтӀун гьагъал кьугӀизеги гьайзе. Благодарность грамоталъул Рамазаница орахъа бокьана дие гъоб айзе. Конечно, жиб-жиб хӀалтӀухъан вуго, жидерго профессияги выбирать гьо. Ну, бокьулеб хӀалтӀудаха. Дирго рахъалъан айзе кканани, дир руго дие кутакала рухӀанги бокьулеб хӀалтӀиха. Ну, ниж хӀалтӀиларго харжихъги хӀалтӀи бокьунгиха. Ну, лъимерал тӀаги хӀалтӀун, гьагъаб лъимералъул талантги выявить гьон, цо определённый мероприятиялда участвовать гьорахъала, Гьагъаб грамота босизеха, нилъер рес гьечӀев чи гьанчи я район, я образование щуниги гьечӀоха батӀмат бугищха. Нижедаго онани гьагъаб жоги босун рачӀайилан. Но батилаха максимум 50-100 рублей грамоталъул багьа дида лъаларо. С удовольствием босила нижеца гьежаха. Просто место гуро, просто гӀемер ккана нижер случаял гьакӀалда районалда выступатьги гьавун харахьи рокъой щурахъала. Гъозул букӀуна кутакалда социал цо негативный отношение букӀуна, гӀемерис закрываться гьавун руго, хӀижабада гъорц руго. Гьанже гьаб искусствоялде хьвадулел лъималаздехун цо дагьа батӀияб бер балагьи, цо во время перемен, урокосениха, гьаздехун цо дагьа гьал унге, бегьуларо гьадин, нилъер жо гуро гьеб, гьагъадинавун оли понятиял гӀемерал ругеяхъала, жакъа эхедеги бачун, как-никак районалде бачуни, республикалде бачуни, даражаялде лъимерги бахинон, жакъа гьахъанци русараха, нижер дие лично щибни кӀваричӀ. Дие кьолев хӀукуматалъ харж. Нужеда щина аврайилан, лъалаха нилъеда лъимерлъи щи жваниха. Нужее щи щварайил орахал, жедеда молодцила авнил дозил онилаха ученица жедецайил олив лъимералъха. Просто молодцил онил айчӀухъа, не обязательно ступенал, не обязательно места. Просто то, что они участвовали в этом мероприятии, цо лъимералъухъе нижее кӀваричӀо, опять-таки повторяюсь, лъимералъухъе цо грамота, цо кагъат кьезе, чтоб вот этому ребёнку было приятно, и дальшеги гъоб лъимералъе гьагъа заниматься гьайзеги бокьизе, въехать гьайзеги бокьизе, гьагъадина жада участвовать гьайзеги бокьизе. ХӀалтӀи бокьанани, нижеда цӀалулеяхъал ола, хӀалтӀи бихьизе бокьани, гьаб нилъер цо кесеялда тӀад квер лъохъен букӀин кколилан. Гьедин букӀинеги букӀана, гьале МухӀаммадида лъала, кьуна гьес цо пушка нижее гьагъа квачараб бугеб заманалда. Гъайрбек вачӀана, в каких условиях мы работали, это не ваша вина. Дица лъидениги гӀай гьолечӀо. Эт гъо буго диего хӀалтӀи бокьи. Гъайрбек, дуда ракӀалда тен, дуца гьедин чанго нухалъ она. Иресат гьакӀалда хӀалтӀила ккара, гьаб унтила чи тез дуе гьаниса бачӀара харж гӀоларилан. В таких условиях работали. Опять-таки, бокьун киналго гьоркьоккун баркала кьезе, нижего Хараки школалъул цӀия вачӀар директорасе. ВачӀана навстречу, кьуна при школе гьекӀала. ЛъикӀа, но нижерго гӀадина, рокъо гӀадина чувствовать, конечно, гьарулароха, нилъерго оформлениеги жоги гьайзе рес гьечӀониги, пока бугеб ресалда рекъон, гьев чияс гьекӀалда нижее помещениеги кьуна. Данное время гьениб заниматься гьолиги руго, кутакал кӀудияб баркалаги буго гьесиеха. Просто хадисуна дие дуца бицараб хабар жакъа кутакалда бокьана, хӀадурун рукӀуна лъималха. Хотя цо лъимер, гьабсагӀат щуго-анкьго лъимер буго нижерго бокьараб минуталъ вокалалъе республикалде бокьадахъе выступать гьайзе кӀолеб. Но в связи с этим положением, в связи с болезнью гьечӀо, положение массовый гьечӀо гурха, МухӀаммад, вокалалъул нилъер уже лъабго-ункъо сон. Жиб-жиб сона коллективалги лъала, нижер гьекӀал призовое место ккечӀо вокалалъе, ниж гьекӀа место ккечӀо, эхедеги рачӀинчӀо. Просто цо лъимер бачун рачӀананигиха. Ну, буги хӀисалда, бичӀчӀула дида, ден учителя выступать гьавуна кӀиго номер, ну, ребёнок растеряется, ну, всё равно гъозда гъоб лъалев вукӀуна, бичӀчӀун чиясда бихьула. Но синхронность, конечно, танец 5 октябрь. О каком синхронности может быть речь ха? БукӀун батиларо ошибкай. Но всё равно есть коллектив, ккарахала бажарараб жо гьайзе рахъина къватӀи. Но бокьила, мероприятиеда гӀахьаллъизе бокьила. Дица Дарбишевасда олев вукӀана, вот, авар мацӀалъул къвал буго у нас на носу, ден афганца буго нилъер на носу. У нас есть готовый материал. Дица олев вукӀана, Жапартидаги ан цо ден афганца гьолиятан, дие бокьумо, гьечӀищха, букӀинчӀищха, МухӀаммад, дие бокьумо цо кӀиго номер босун гьекӀал участвовать гьайзеха. Ну, дун чӀекӀоларуго гьечӀо, у меня такой возраст тоже ха. Ну, гьагъа нухасна гавни мусруги бухьун лъимерги бачун рачӀин. Это всё, хадисана, ради детей. Гьагъазул жедерго талант выявить гьайзе, гьагъазул дальнейшем развиваться гьайзе интерес букӀине. Дун кутакалда йохан жакъа дуца оржалдаса, пожалуйста, нужерго бокьара, лъагӀалица хӀалтӀарахъала, жиб-жиб течение года бугещина, праздникалда бан, жиб-жиб хӀалтӀухъанасул дир гуреги букӀуни батила темаги, тӀахӀалтӀара материалги, ниж гьекӀалде ахӀани, кутакала рохараги рукӀина, нижеца бокьарахъала, нужее поддержкаги гьабила. Баркалла. Гьеб дуца оржо битӀарого, это огромное упущение директора школы. Если ребёнок школа искусств, учителя махьулев вукӀунилан он, это ученик его школы. Он обязательно должен это отметить. Он обязательно должен хоть грамотой, хоть чем, обязательно. Щай стимулировать этого ребёнка, чтобы у него на следующем мероприятии тоже, чтобы у него было желание выступать, чтобы у него было желание над собой работать, чтобы он видел, валла, дица гьабулеб жоялъул къиматги кьолего, дихъ ралагьун вугин. Что я должен быть, я несу ответственность, самил он химерхъул ответственность бижизе. Образованиялъги районалъул администрациялъги дица лъур задача вуха, нилъер районалда руги где дети ятаниги, где чи ятаниги, дусе щиял ятаниги, гьебаадиги ун халги гьабун буги ситуация бихьизе. Ну, дида цадахъ хӀалтӀилевлъул нужеда и так лъалаха дун батӀаго, цинги нужее квешлъи вокьараг, лъилъине квешлъи вокьар чи дун гуро. Амма Гьаздаги лъачӀого, гъоркьиса букӀараб жолъун бицун дица нужее. Дида тӀакъ амуана цӀакъго ДЮСШ-ял, ну, рукӀана гъо библиотека, культура и так далее. Ва ГьатӀимат ХӀадисовнас абулелъул, проверка гьайзе кколила, ине кколила. Дир хӀалтӀи гьечӀого гуро дун гьаб проверка гьавилуги. Нужеда лъалатила, алагъа гьабаат ру нуж нижги ру, нужеца халаха ичӀго тӀваралъ нахъ, къаси ичӀго тӀвадан дир гьагъас машинка уничи. Нижеги гӀезан захӀмат вун, ниж нуж проверьтазе органал гурха. Но учредителас дида тӀакъ амугунан гьаб хӀалтӀи гьайилан дица гъоб гьайизе ккола. Нужеда квешги ккола. Гьале МухӀаммад вуго гӀезан гӀамал бицинчи, яхӀунчи. Ну, гьасда цадахъ хӀалтӀулел коллективалъ гьас авар малъараб гьолей гьечӀунани. Гьасдехун мугъ рехулев вугонани, гьаб коллективалъул хӀалтӀи кида нилъунар. Гьале буквально анцӀукъаце МухӀаммадиде дица ун, МухӀаммад, кье вас дихъе гьаб списокалги. Цинги ГьатӀиматги унтун йикӀана. Шамил Исаевги эхевго, гьадин проверка гьайзе къойил-къойил унги бажавуларо, кьелун. Гъос уна Рамазаниде, Рамазан кьелун. АнцӀукъ ан гьелдаса нахъе жеги гъос дихъ список жакъа ваинив, список кьеларищил дуцго. АнцӀукъ бана жеги кьев дуцго. Гьале гьагъадин хӀалтӀи бугех ани жани. Гъобго жоха диб батӀаго завучлъи къваригӀинчӀо гьани, преподавательлъи къваригӀинчӀо. Нужеда лъала 75% дун гьанив вачӀарас завучлъун, оле МухӀаммад вуан директор. 75% гьадина хъвазе хъван дица халорахъ хӀалтӀуд ратулин хӀалтӀухъе. Хадуб чан проценталда ягъмуарали халайха. Жакъа нужеца айла, жал цӀакъго лъикӀ бугин хисун ругилан. ХӀакъикъаталда гьечӀи гьускӀойги унха, мун щун хӀурмати ГьатӀимат яги Наида хӀалтӀилигилан гьикъизе нечарас состояниялда ругел руго. Руго жодой условияги чӀезар, гарам хӀалтӀиги гьолар, хӀалтӀуде ратулар. Нуц эбе дин гьечӀил айилха гури. Бугищ гьечӀищали, дица арасунасул 24-абилеб ноябралда сахъар 12 маялде щвезегӀан, къоялцин хъван гьале, гьале гьавур проверкаги, я задис бихьичӀоб, я гьалда бихьичӀоб, гьаб буго дица диего хъван таражал. 24 ноябралъ 12 маялде щвезегӀан рокъо тун рукӀана, гьадин додин рукӀана. 91 проверка мун росулъ. 91. КъварагӀарав чи ватан, дида складица материал ихьизайин. Илда гьоркьоса 47 преподаватель хӀалтӀуд вукӀинчӀо. Дуда лъалгур дун вачӀарахъалъ дацигӀан. Дуда вихьарищ дун вачӀун? ЗагӀи варах вихьищ мун халай? Вот так. Гьединал рихьар чагӀи рухани хӀалтӀуде ратарал. Дица гӀелаб ани каждый второйсда лъалан дун вачӀарахъ ванчӀехъ. Из них 47 преподаватель хӀалтӀуде ратулечӀо. Гьелдаса хадуб сундул бициневлъал халаха почти 50% хӀалтӀуд рукӀун гьечӀо. Гьабаада руго исключительно хӀалтӀул хӀалтӀухъе. Руго, дида лъала руго. Дида гӀадан хучӀун лъала жан цо цӀиросар ругьан цо чагӀихан. Жидеда хӀалтӀуд обращаться чагӀи руго. Нужеца подводить гьавге нужо директор. Цуяв дир гӀагар вугилан ани каранде къанани. Гьав цо дир гьудул вугилан гъусухъ сахӀтабги кьун ставка цӀикӀкӀинавунани. Цуяв вообще-го занятиего гьечӀун гӀарац кьолев вугунани. Гъоб ани жанир ругец бицун гъоб. Дун вуго гьебги гьечӀи, щиниги лъай гьечӀи. Ну дида кӀолев гурхӀун нужеда айзе, нужер кируги расписание, чанасул журнал цӀун батулев ар. Лъица анализ урока гьоли, бициха, открытый урокалъ лъица гьоли, внеклассный хӀалтӀи лъица гьоли нужер. Бициха, дун вуго образование чи, дица гьикъулев нужеда. Лъица гьоли, бугеятан боси дида оскӀоя. Гьелги долги гъужо гьечӀониги, нужеца хӀалтӀи гьабе, хадуб дида обижаться гьавги гъайиб вачӀайин аски гъоб щайилан. Нужее къваригӀун гӀадина, нужерго хӀалтӀи, диги къваригӀун дирго хӀалтӀи. Гьаб перекличкаги гьавунин, цо декреталдогин, цо унтунугин, цо гьадин он оржоги, метерги гьанкӀанин, дунги алтӀа божанин, абги тӀуванил он. Это всё ситуация, которая, любая ситуация элементарно, я наизусть знаю. Нужед бихьулевха дун через полтора года после того, как всё изучила, гурин, ани жаниячхи. Цо. И айлугунани, дир буги преимущество бугу, работая начальником отдела образования, что я имею огромный багаж стажа учителем. Гьитин начальной школе, потом старшей школе, потом директором школы. О чём это говорится? Это говорится о том, что я хорошо знаю все проблемы, все плюсы, все минусы, все недостатки жиб-жиб этапов, жиб-жиб ступеней. Какая может быть работа руководителя и дица школалъул директорзадаги олгъоб, завучаги? Как он может контролировать работу работников, если у него есть свои тӀубараб ставка жиндирго хӀалтӀу? Чем он будет заниматься? Жиндирго ставкалъул хӀалтӀи гьоли хималгун, хӀалтӀи гьолищ гъовкӀиневги, яги нужер хӀалтӀи проверить гьолищ гъовкӀиневги. Поэтому я всем директорам тоже говорю так. Больше чем 7-8 часов сагӀат босара директор, у него нет абсолютно никакого контроля в школе. Щайилан ему некогда. Он ведёт уроки. Или же он не ведёт уроки. Или же эти уроки просто за ним числятся. Вот так. ФатӀимат Хадисовна, лъие баркалла кьезин, лъел цӀи, коллегалъеги баркалла, сработаемся. Гъайрби, дуеги баркалла, цо гъайрбигилги дирги ора хабаралъул рицин гьанжего росулъ тетрадалъул орахъала, дица установлено гьеб дигӀан цо нуц хъвалилъул, гьел ахъал цо дихъеги кьейилан. Гьав чияс гъоб бахчан, кьечӀо. Ущагъус кьечӀо, нуж цӀун кьечӀо. Жакъа нужер цонигис устасан онгун, баркалла гъосе кьечӀо, гъосул ахъла букӀунаро. Ну, гъов чияс гъоб бахчан, гьабсагӀат цее яхъана гъосул тетрадь, гъоб бахъизан, гъос цониги чи, я гьадин дудин оцо рай рехугун он вукӀин. Гъайрби, ФатӀимат Хадисовна, ниж рохарухъ щай, то есть дун вохарав, гьанир рохичӀо рукӀинел, это не поддержка, потому что нижер проверка захӀмат рукӀунда, потому что нижер целостная школа ани гьечӀо, нижер разбросанный ру отделение по большим школам. Гьамущи харахьи цо къо анани, цоги къо ин ккола тӀагьади, цоги къо загӀи кӀахъе. В общем, рикьа къотӀис ккола. Это проблема рукӀун гьаргъи вахтал. Но нужерги проверка ругун, конечно, нижее лъу кумек рукӀун. Об гьанис гьаб церакъ щвезун, сос-мосал щун баян русун рукӀайнун, гьале гьанже молодцы, гьатӀимцин вас, Сайбула нахъе ана бесодержание гьесул, гъос жиндиего вачӀине векьун, гьале къали ячӀана. Мусалаев Муртузали, Муртазали Муртузин абул гьанжеца, гъос бачӀана кӀиго пандуралъ, единственный гъвакъалда пандурал за последние 2 месяца хиралъун руго, 15 бахун буго, ну, весь спонсор. Цоги цо баян бачӀине вуго Аллагьас хъуматани. Ну, спонсор гьечӀун рукӀуна, Аллагьула. Кутакалъ бокьун жакъасеб данделъиги, ПатӀиматица авра щуго соналаса хадуйил авулеб жоги бокьичӀо. Мун ячӀа, ПатӀимат, нижер щибаб гьадинаб данделъиялде, нижер цӀакъ бокьана гьаб. Тем более Гъайрбегги. Хириял гьалмагъзаби, дир вас нужеда лъала, чамалиса соналъ нилъ цадахъ хӀалтӀана, гьев нилъеда цадахъ хӀалтӀана, гьесул ясалъул унтиялдалъун. Гьесул данде ккечӀун нилъеца хӀалтӀизе, кинго кин бугьаниги, гьес бачӀун буго гьаб къали, бажарарас кечӀ ахӀейила, кьурдулесе кьабгӀейила, бухейила, жиндир рахъалъан живги ракӀалде щун, жинди бокьун бугила гьаб школа искусствоялъе гьаб къали сайгъат гьазилан. Дун йохуц холеган гьаб дие кьолев вугин авха. Мун чӀайил, мун чӀайил, эбелилан гъос гьабугил жинца тӀолабго коллективалъе нилъее кьолев вугин къалиланха. Гьанчи жинда тӀаса лъугьалиги гьарулев вуго гьесха. ГӀемерисанал хӀалтӀизеги хӀалтӀанила нужгун. Ну, ккун батил гьадин-додина жо жинда лъалеб жо кинав ани ккечӀила. Жив кутакалса чӀухӀарги вугила, вохарги вугила, гьадинаб нужер нилъеда лъикӀаб коллективалда гъорлъ вукӀиналсаги, гьанже нахъе уневлъидал, тӀаса лъугьалиги гьарулев вуго, нужее сахлъиги гьарулев вуго, руххилги гьарулев вуго, гьединго. Гьанже нуж кидаго руххалда хутӀаги, хабаралъ лъикӀал рагӀаги, кир ругониги, кире аниги, Аллагьас хьихьаги, Бичас цӀуниги, нилъер щолеб гъурщидаги баракат лъеги. Дагьаб букӀаниги гӀарацги, гьеб гӀемераб гӀарацги, гӀемераб хӀалтӀиги гьеб буго Аллагьасул иш. Дос нилъее кьураб ризкъиялда нилъ рази рукӀине ккола. Дие бокьун буго киназего баркалаги кьезе, тем более хӀурматиял тӀаде рачӀарал гьалбадериги ракӀ-ракӀалъул баркала кьезе, бокьила щибаб мероприятиялде, щибаб нижер данделъиялде рагъаниги, семаниги, нижее лъикӀаб гурони жакъа хабар бицинчӀо, от всей души нужееги баркала, гьаб къалиги нужер нилъер коллективалъе кьолев вуго Сайбулайца. Нужееги баркала, бищунго нужеда халаха хъизан буго бищун важный жо. ХӀалтӀи киназ совкӀаниги, хъизаналда роцӀцӀунги гьечӀони, хъизаналда рокъо лъималазул рукъалда бара, рекӀеда бара жо бугони, нилъеда хӀалтӀуде канлъиги бихьуларо, гьетӀиник регӀунги рукӀунар, гьелъул хӀасилги букӀунар. Гьединлъидал гьаб цӀакъ нилъее лъикӀ гьечӀ заманги бачӀун буго, нахъасан речӀчӀул гьой гӀадинаб унтиги буги, дица нужее киназего кварул сахлъиги, нуж нужер гьол хӀалтӀиялда регӀунги хутӀаги, нужее хӀалтӀухъ бергьенлъабиги, хӀукуматалъул хӀалтӀи нилъеца тӀаде босун муйхудал, тӀаде босар жо тӀубазайзе нужее тавфикъ кьеги.